Horas madihita salhutna. Salam, kami para luha KPP Jalan Lura, Cimahi, pasahaton selamat beribadah mahita. Dihita saluhutna, nadong di bagas joroni Tuhanon, dohot di bagas ta marsada-sada. Tarlumobi di hamuna tamunami manang dia pe melalui live streaming. Mari mahita, sebuku ede nomor 550 sia ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to diperbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nama muls do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana. Alay nabiyan ro di saliling nileleng na do, na mangulahon lomo ni roha ni debata, haleluya. Martang yang mahita. Oleh Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang mendele kami, ujuro kapugusan tu kami. Jala asa unang magopo hubain kami seleon lehomuna denggani, ujuro pasu-pasum tu kami, ramuti kami. Asa unang marpos niroa kami tu arta na dihasiang anon, lehon di kami haporsiaw. Asa dohot kami perjab bersitanon diakan na porsia diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji ma Tuhata marinde mahita sabuku edeta nomor 417 ayat sada dohot ayat 2. Ku
Tangion hamuma patik ni debata di mingguan ima sian patik patuluhon. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go suture dalan. Aihona uhumna do sogot akan namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita ulo mamurai. Manang manolon-nolon. Manang marujur-ujuran narwa. Manang manghasi merhiti guar ni debata. Aina tersosak. Doho ditangiang. Doho dipuji-puji do si dohonon guar ni debata. Ima sahatna rak mengido gogo mahita. Tu debata taringot tu pati nai. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulaon na hobar tu patik mi. Amin. Tapuji ma Tuhatta mari demahita sabuku deta nomor 222 ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madusatta tu debata tapaserep marohatta martangyang mahita. Alle debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manak biga hali hami rotu jolom. Uhilala hami. Rikodo asini roham di saluhut kami halak perdosa. Alani ido na humbain hupa paserep kami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot kami. Tung na jojot do kami mandibilsin akka dalanmu na bedia. Songot biru-biru na lilu. Saya unang pabali kami sian jolom alani dosa nami i. Ay indang di halomohon roham hamatayan di akka perdosa. Alay hamubao ni roha do lomo ni roham. Asa mangolu. Sesama saluhut agiduhon nami dohot pangaloson nami. Marhite-hite pangulu nami nasa sadai.
Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di kami. Marhite panindangi ondot hakugoni todi perbadia. Asa tarapul situ turuhanami majuho. Asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho. Bahen hasangapun di goarmu nabadiai. Amin. Tabigima hatabaga-baga taringot Tuhan sesan di dosa. Roma hamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jakoba. Tuk sura rado samuna songon nabit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nak perara songon nabit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Tabuji matu hatta marid demahita saat buku deta nomor 410 sada ayat sada dohot ayat 2. Perara dosamu ia si banu daru nang perara dosamu ia si banu daru nadab su ngono sumba songori takdo nang dosamu nang perara dosamu ia si banu daru ia si banu daru soara nama johon opa ubarohamu soara Tabigima hatani debata turpu di hari Mingguon imana tersurat di buku nisi Markus bid 24 ayat 26 dohot ayat 34 margati-gati mahita manjaha dungi di dokma onma pangalaho ni harajaon ni debata songon pambayan ni halat nama laburhon boni tu hau mana Aisian guguna sadiri di patubu do tano iju mulu hauna dungi biurna dungi emena porngis di bagasan di biurnai dungi di dokma tu ahama pasumanotta harjaun di debata tu dia ma upama honotta
Alai dung sinaburhon si burmai tubu gabe tumibo siya nasa ikaw rata jala balga dakana pola terbahed do pidung namar tunga-tunga langit marasar di lingkungan nai. Alai indang adong di hatahon tunasida somarhite upama. Alai purikdo di patorang saluhutna tu sisianna ima sahatna mertua do akan atu mangihon hatani debata jalan nau piopsa. Amen. Tapuji matu hatta marid demahita sabuket deta nomor 714 ayat 3 dohot ayat 4. Tahatidakkon maha persyatai songun nahi tinidakkon didongat tasaha persyaon disadok portibion rak mahita maddok au persea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan natu mapalangit dohot tano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai iman ditubuhon di si Maria nagabe-gabean santon di perbadia andorang suabubuhan ido tu hatta natu mau nda bernit di pangumuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang natua tut buanu atoru dung ditanam namula mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pergogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sugot tu tanoon manguhumi halat na mangolu dohot namate au persea dito di perbadia jala adok sada huria nabadia huria atau panihalak Kristen akka nabadia dohot dihasasan di dosa dohot dihatai namandok mula mangulu do sugut daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora suda. Amen. Tabigi matikting dihita di mingguon laho patakasson tikting dihita dohot naung diulahon. Ruas niuriata horas marita saluna ia guarni mingguta sadarion ima minggu na paduahon dung trinitas jala topik ni mingguta sadarion di idokdo songonon di patibul di bagasan Tuhani bermega dalam Tuhan. Nagabe songon wartata di bagasan minggon naparjolo ima marturia tolu
persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 13 Juni 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Juni tahun 2021. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Namangihut nomor 5 pemberitahuan. 5.1 Jemaat baru Manang Ruas Natabba. Terhitung mulai Sadarion 5 Minggu 13 Juni 2021 menjadi jemaat baru Manang Ruas Natabba keluarga Budianto Sitanggang, Inang Rohani Lastodo Boru Sihite, dan seorang anak laki-laki yang datang dari gereja HKBP Curup Bengkulu. Saat ini berdomisili di Cilenyi, masuk UIK 8. Jalan nunga bemar minggu nasida nasogot. 5.2 Barcode Warta Jemaat. Warta Jemaat Minggu sudah dapat dibuka melalui barcode. Barcode ditempel di mading gereja. Jadi baik ma ibu melalui HP masing-masing barcode ya teh. 5.3 Jadwal ibadah minggu. Yang pertama untuk tanggal 20 Juni 2021 masuk pukul 7.30 WIB, yaitu WIB 1, WIB 7, dan WIB 8. Ibadah kedua tanggal 20 Juni 2021 masuk pukul 10.30 WIB, WIB 2, WIB 3, dan WIB 5. Yang ketiga tanggal 20 Juni 2021 masuk waktu pukul 16.30 WIB, WIB 4, 6 dohot sia. Songonima amanginang nagabe warta Manang Tikting dihita di bagasan Sadarion. Tuhatama nama masu-masu ita saluna orasma. Tapuji matuhatta sabukit deta nomor 500 sada. Ayat sada Uhud Papu pilihan. Di pano
Dabeni debatana sumurung sian salhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Horas madihamu salhut na manginang nadia holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jala sahak mamuseta bename dihamu akamanginang na marminggu rap dohot hamin waing secara live streaming, manang di dia pehamu maringanan, manang di bagasan perdalanan, saya tuhatama mamasu-masu, dohot madongani hamu saluhutna di bagasan ngulu tahun, jala sehat-sehat hita saluhna, akan namar sahid saya dili tuhatama hamalumon, jala akana di bagasan habut niroha, saya dili tuhatama aka hagugun dohot abul-abul. Amanginang na di halongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus masuk mahitan wang di bagasan minggu padua hondung Trinitatis atau minggu kedua setelah ketritunggalan Allah. Dan topik minggu ini adalah dipatipul di bagasan Tuhani bermegah dalam Tuhan nienet masian pesalmen bidu 20 mamuka masian ayat sada sahat maitu ayat 10 amanginang tajama hatani debata mar gati soreng mahita. Ede sian si David. Ditongos son matuho panupahion sian bagas habadiaon, jala ditukul ho sian sion. Saya dilehon matuho si subut roham, jala di pasau nasa sakapmi. Nuaing pe hubo atau takas na tinupahan ni Jahoba minihan nai sai alusan na do ibana sian aka langit habadion nai marhite-hite akka pakabahan ni hatuaon ni siamunna. Martukapan jala martinggangan ianggo nasida alai anggo hita tongdo marsihohot jongjong. Dalam bahasa Indonesia dikatakan untuk pemimpin biduan Mazmur Daud, kiranya Tuhan menjawab engkau pada waktu kesesakan, kiranya nama Allah Yakub membentengi engkau, kiranya dikirimkannya bantuan kepadamu dari tempat kudus dan disokongnya engkau dari Sion. Kiranya diingatnya segala korban persembahanmu dan disukainya korban bakaranmu. Kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rencanakan. Kami mau bersorak-sorai tentang kemenanganmu dan mengangkat panji-panji demi nama Allah kita. Kiranya Tuhan memenuhi segala permintaanmu. Sekarang aku tahu bahwa Tuhan memberi kemenangan kepada orang yang diurapinya dan menjawabnya dari sorganya yang kudus dengan kemenangan yang gilang-gemilang oleh tangan kanannya. Orang ini memegahkan kereta dan orang itu memegahkan kuda. Tetapi kita bermegah dalam nama Tuhan Allah kita. Mereka rebah dan jatuh, tetapi kita bangun berdiri dan tetap tegak. Ya Tuhan, berikanlah kemenangan kepada Raja. Jawablah kiranya kami pada waktu kami berseru. Imah hatani dibata. Amanginang akadongan nani haolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molota ida jama sonarion semakin parah sepertinya corona ini. Adongdongan di parhalado, ditongos berita
bahwa Cimahi sekarang dalam masa zona merah. Jala memang adong do ruas tak di tikion nahona. Jala adong calon situata nahona rap doho keluarga. Jala tangyang ta di bagasan tikion anggiya madila tuhata hagukuun di pardagingon. Aladang adong ubat na dapot dope, obat na alami iba na di basa-basa tu hatta marhiti gugu di tonga-tonga ni pamatang na di lehot di bata. Itu yang bisa menyembuhkan. Itu makana di dokon yang fisiknya kuat, yang imunnya kuat, itu yang akan bisa melawan virus. Tetapi yang fisiknya lemah dan yang ada penyakit penyerta, itu yang kemungkinan besar tidak akan bisa bertahan lemah. Alai nang pesongoni di akka kebebasan nanileo ni pamareta tuhita dang nagabe si salah guna honotai dang nagabe itorboy hita membuka masker di akka parsaoran di huria di nama kata hatai do harap dohot dongan dina mardalani manang di dia manang di aga ulaun parpestan jala maaf namar foto-foto ipe sahalinai huwele mahamu manginang unang bukamu maskermu dang namor hauliam munay percaya mahamu amin molo nga uli-uli doi molo nga gateng-gateng doi ale demi keselamatan aladang tamo torang tinada isa don adong dilabung ta jala molo tumpe tatada dang taida dia nada sibuan ni mana mungkin jala hitam we dang mungkin dang mukira dang tahilala jala dang taida ahado na tabuan mara do na tabuanon manang akka lasniroha alai di jama sonarion molo tumpe ikon marsi curigaan ali wajar we. Marsi curigaan dalam arti positif dan dalam arti negatif marsi curigaan. Dang songon na jolo sebelum ro pandemion marsi curigaan na madok alo doon manang nadongan. Molo alo on balaw mau sanon manikir mau sanon ale molo donganon ba hupajono madiri kutuson ale sonari las alo pe las donga pe dang minoto musuh di manang nadang. Ala memang dang na hoax nungga sa taon lubi hita mengadupi akan si masam. Jala terjadi dong di tonga-tonga ni lingkungan ta. Dan kita tidak tahu apa yang akan terjadi pada diri kita dan kita juga tidak akan tahu kapan itu akan terjadi. Alai ingat tamuma. Pamareta tetap dong mengumandangkan asahot hita mengulahon protokol kesehatan ise doi pamareta wakil ni debata doi. Jala godang do di bagasan masa sinaingon hamwa kamanginang halak percaya dan tidak percaya. Halak na tidak percaya nama dok dangadongi. Saya dulah do akana nasoolo uduk tu panuruan di pamareta. Alelas mohape dohono tahala na percaya bahwasanya itu ada di tengah-tengah dunia ini dan sedang merajalela di tengah-tengah kehidupan sekitar kita dan itu tidak jauh. Ala ingo ma, ya. Sudi akka natajaigai naikon marparbuehon nadingga dohita asa malua dohita sa parmaraan. Sarupa doi di hamwa kamanginang unang saya martangyangi hita asa di padau di bata parmaratu hita alai saya menantang hita tu parmarani. Dangadong lapatan deh. Tatangnya kon asa sehat asa hibas daging tahun asa sehat hita lau madalani akari-ari ninguluta dau hita akasude akan nama saun alai tatantang sipata tanpa sadar hita setiap hari. Jala udang tapang asahon ahan adong dihita
unang tapangasahon guguta, unang tapangasahon teknologi na arong di baga sa jama sinangon, bahkan nang pedidokon ng vaksin, belum tentu. Isa do sa manada teknologi ni Amerika. Ahan na subo di ciptahon Amerika. Papidahon jatuh kutu jatuh ni halap bebui. Aka teknologi dia benar-benar na subui di ciptahon ni Amerika dohot dunia bahkan huruf kemaju Cina. Sian hamoraun alai di masa-masa pandemion mukap bersude. Dan adong na boy bergerak. Jala di sodo hita diuji manginang bohado hapor siata tu debata. Dang nalo ako kita makaporse debata sa tadok taporse debata ale dang tajaga dirita sarupa dui halak na oto na makaporse Tuhani nang pedi patulusi mana nang pedi pabuasan imana dirina tu Tuhani, tetapi dia tidak mendengarkan Tuhan dengan suara-suara yang ada di sekitarnya. Ya. Cara Tuhan ipe macegudang lahu paingotok kita. Cara ni Tuhan ipe macegudang lahu babuahon dia dona dumenggan nata adupi jalan nata dalani di bagasan tikion. Alelas adong do di bagasan tikyo na manginang halak ng frustasi di sudi akan nama saon. Halak na putus asa di sudi akan nama saon. Tak kinata mungkin rata buhian nguluna adorang so nama saon. Alay dung ro nama saon gabe putus. Ba gudang do gulung tikar aka pengusaha doang. Ida hamu na di mol-molan. Gudang aka gerai-gerai na tutup. Nasoboy do di obral pemerintah waing mobil-mobil na baruan. Asa boy reproduksi, asa unang adong gudang na PHK. Nasoboy do yang dibayan pemerintah tahun. Menggadis akasitoron jauh lebih murah dari sebelumnya. Alai nggak dipikir pemerintah menjaga keseimbangan di perekonomian di tengah-tengah di negara tahun. Alai itu tuh nagabe hahurangan di tengah-tengah di bangsa tahun. Nagodangan gojol mana di bangsa tahun dan uduk di panuruan di pemerintah. Dan uduk di seruan di pemerintah. Alai dung namar sahid pemerintah mah disalahon. Dung hona presiden mah disalahon. Hamu majo, idia mah akal dai. Dung disalahon dongan nama nagabe sasar. Ido turpuk tadi bagasan tikyon amang inang. Adong dua hal na nang sipabuan ni turpukon na parjolo. Bagaimanakah sebenarnya kehidupan yang berserah kepada Tuhan, kehidupan yang bermegah kepada Tuhan. Idong nagabe suku-sukun buaro sa sitong na namar Tuhanon. Na paduahon buharo sa sitong na tangyang ta doh pangoleo tadi aka pangwaso di tonga-tonga ni negara do pang sotaon. Idong na dipinasahan ni turpuk tao. Alana memang molota uji di bagasan nguluton amang inang. Sosor hani padati namar putar dong uluton di sudia kana masa taado pido lasiroha hapok niroha parsahiton hahipason taado pido di sepanjang dalan ning uluta sahat tu naro ujung di ajal ning uluta sude taado pido mulai sa tubuh hita isi na tubuh di portibion itormekel adong do tubuh mana mekel mana boleh ti mamo mulai ti menong na mekel mana sa gugundang adongi tangis doi. Alena taharapon saat tunda ujung di ngoluta dang tangis kita menghadapi hamatian, tetapi kita tertawa dan tersenyum karena Tuhan akan menjemput kita di dalam kesenangan nangpe ditangis sokala kita. Jadi si Daud pe diturpukon dialami ini mana dosu dewi. Bagaimanakah sesungguhnya
yang bermegah dan yang beriman kepada Tuhan. Dia alami iman. Alai pajolo do di alami iman alam memang panidangan di mana di sudeha porsiana na pasahaton ibana tu sudi akahumaliang akana sude nama bege paedena jamitana tangiyangna, semua itu adalah hasil pergumulan hidup. Ingat, iman kita akan tumbuh dari hasil pergumulan hidup. Mau lo dong pergumulan dah, imannya tidak akan tumbuh. Lesia dia pedasangot dia pe pergumulan itu akan menumpukan imanmu, tetapi itu juga bisa menjatuhkan imanmu. Si Daud, si David, dia tidak siapa-siapa dulu. Dangadong nama deh. Isi mana deh si David, dangadong. Jangankan imana. Manada among nado inung nape dang nadong. Allah memang imana dang berasal dari keluarga bangsawan, dari keluarga Namora. Basarong po may majamasyon na ingon. Ise no sumanada gubernur ala marjabatan di mana? Ale out na sumarjabatan maju Pak Gubernur. Tatat dadoi daw. Isi no manada akana marpangkat, mungkin di tonga-tonga ni ruas na majo, akana parhepeng, akana parpangkat, ito si dada doy, ito rodo huriyay, laho patujuluhon ibana di segala lini pelayanan. Alay, akana pogosi di dada doy, daw. Asal usul di si David, dia bukan orang bangsawan, dia bukan orang yang berasal dari pendidikan yang dikenal oleh orang. Tetapi dia adalah seorang pengembala. Di bagasan haposone, dipilih di bata do ibana. Umur 16 tahun, dipilih di pajongjong di bata imana. Marhite naposona si Samuel. Hot laho mangluhon Israel gabi raja manggetihon si Saul. Mangulu be si Saul teki mangulu. Alaya dung diboto si Saul nunga diojakkon si Samuel ima si David nalaho panggati ni ibana. Allah memang debata tidak lagi berpihak kepada Saul sebagai raja, maka Saul pun tidak diindahkan lagi. Roh Tuhan nunga mucat sian imana. Dan Daud dipilih. Disinilah mulai pergumulan hidupnya. Diburu, diserang, difitnah, dicaci, diancam, bahkan menjadi pelarian. Masih David, hidup nguluna. Habis raja di mana? Melawan kekuasaan monarki dari Saul pada saat itu yang otoriter. Walaupun pada saat itu Daud betul-betul merasakan bagaimana dia lari dengan sendirinya tanpa ada satupun manusia yang menolong dia. Baik kok kamu. Jala tungpe adong nama nolong si Jonathan nama anak ni si Saul. Ibe dang boy gabe jaminan lahu paluahon si David sian pangalilion ni si Saul. Tidak jaminan. Apakah dia bersedih? Apakah dia capek? Apakah dia tidak gembira dengan situasi ini? Ya benar. Boy mata bayakon dibunuh, dibenci, difitnah, dan bahkan akan kehilangan nyawa. Pelarian. Lau imana di Tompak utara ngadong disi pasukan. Lau tu selatan ngadong disi pasukan. Lau tu timur nu ngadong pasukan. Lau tu son nu ngadong pasukan. Di satu titik yang penuh dengan kejenuhan, di satu titik yang penuh dengan pergumulan itu,
Lalu dia mengharapkan hanya satu keselamatan yang ada dan yang dapat dia pergunakan. Isemai dibata. Dihilala di mana dong? Diramoti Tuhan di mana? Nangpe di bagasan pelarian di mana? Tuhan memelihara hidupnya. Tuhan memberikan dia apa yang pantas buat dia, dan Tuhan tidak membiarkan sedikit pun tersentuh oleh si Saul. Dang di pasambu di bata. Walaupun Daud memiliki 2 kali kesempatan untuk membunuh Saul, tetapi Saul tidak memiliki satu pun kesempatan untuk menyentuh Daud. Ima hebatnya di bata. Male si Daud dilut di bata mangan. Dang nasian na ni suanna, dang nasian na ni gotilna, alai dilut di bata do imangan sian sudi aka nani ciptahun di bata. Dia kasih. Dan Tuhan berikan perlindungan. Ido banda saya di dok si David dok mandopakot de bata, saya hodo ale Tuhan partano batu aku. Bahasa Indonesia saja. Engkaulah Allah yang menjadi gunung batuku. Ima hati dangon di si Daud. Tuhan adalah gunung batunya. Belum kata boto gunung. Isin abu memutar nih dang adong. Siapa yang bisa memecahkan itu? Tidak ada. Tempat perlindunganku, tempat persembunyianku, tempat bersemayamku. Engkaulah Allah yang menjadi gunung batuku. Ida pergumulan ning oluna. Dung sao di mana gabe raja di hamu aka manginang. Kok do aka tantangan na di open di mana? Ahamai adong 2. Tantangan sia duru, doh tantangan sia bagasan. Molo tantangan sia duru atau tantangan dari luar adalah begitu banyaknya bangsa-bangsa yang akan menjatuhkan imana. Ingat, pada saat kerajaan Israel yang menjadi pusat daripada kekuasaan itu adalah seorang raja. Rajalah yang paling bertanggung jawab apa yang akan menjadi kehidupan para rakyatnya. Molo tubang raja, tubang masudi bangsona. Ale molo gogo raja, bangsanya itu akan kuat. Jadi di apa yang dia baranyo sudi akan tanggung jawab. Apa? Ala dilot di batando iman habisuhon. Keunggulan David adalah dia pintar. Nang pemet pamatang nah. Giling do siya si David. Molo maribakon halak Filistin. Maka na molo tiki marporang si David maraloh si Goliat. Madel si Goliat amang mek na iyon. Holak wajah ko mate ninda kan. Satok kido humain non. Alay boto hamudo. Jala takas do radingot tamu. Hol marparbuah mampahen marhiti-hiti sada batu do. Puy do mate si Goliat. Alay ingot tamu do handir di mana? Roho marporang do tau mangasahon pudang do persenjataan ale yang goa ro mangasahon guar di bata. Itu si David deh. Hola dilalu di mana? Bas. Hona. Langsung tu si Goliat termati do kan. Itu mengandalkan kuasa Tuhan. Tetapi dia tidak takut apa yang harus dia hadapi. Nah, paduahon tantangan nasihat bagasan. Apa itu? Ternyata anaknya yang ia kasihi, salah satu dari anaknya yang bernama Absalom, memberontak atas dia. Memberontak. Gudang do ripe ni si Daud, ale ugudang do selir ni si Salomo. Ya, ugudang do selir Salomo. Alpe di masa situasinya si songonia manginang. Di boto ibana do pangalu-aluan na hola tu de bata. Nang pehea ibana madabu di bagasan huasona. Di boto kititiki di puncak kekuasaan ibana. Ala nunga adong na di ibana sudi huaso hamoraon. Hagabeon suding nunga adong di ibana. Dia pernah jatuh ke dalam dosa, pernah mengambil istri seorang pasukan bernama Uria. Dan perempuan itu bernama Seba. Ya, dari mana berdosa ya. Tapi Tuhan memberikan dia peluang, memberikan dia kesempatan ima pertobatan.
Amang inang na dia holong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Oma di parhon songo dia do iman nisi Daud. Disudi akan masa nani hidupan di mana pergumulan hidupnya, dia datang kepada Tuhan dengan melakukan mediasi kepada Tuhan, meditasi kepada Tuhan di dalam iman, di dalam tangisan, di dalam serep ni roha. Roh ibana dua-dua di bata. Anggo secara perdagingon di situasi namasa terlumubi di bagasan hatuona dang tarpaida ida imana dang taradopan imana be akan namasai dang songon ditiki haposona di nung de hatuona mago sudi hagugo nadong di bagasan pamatangna. Tetapi dia datang kepada Tuhan, dia bergumul kepada Tuhan, dia menyampaikan doa-doanya kepada Tuhan. Makana pesalmen isinya hanya dua. Apa itu? Doa dan nyanyian. Jadi molo neng martangiak kamu amingnang. Buka hamu pesalmen ini. Molo dang malo hamu martangiang. Buka pesalmen ini. Ida. Neng pangidombo. Bereng per pesalmen ini. Doa untuk kesembuhan. Adong. Doa untuk jauh dari permarahan. Adong. Doa lau menghadapi akan musuh, aduh. Doa lau manangyakon asa sehat-sehat, aduh. Doa menghadapi akan apa sau, aduh. Sudi doa dong di surat di mana dui. Ido na di pasar di mana tu sudi akan humaliang. Jala di jami tahun di mana tu sudi akan humaliang. Di bataro na tangga suhata pangasahon. Di bataro na sa totong tapatujol di bagasan nguluta jala ingon ma holat di bataro na gawe partano batu ata jala ikon alusan di bataro ho sa di hari pe tiki na une di leot di bata. Tuhan akan menjawab dua-duamu dan itu sudah dihidupinya dan itu sudah disaksikannya dan itu sudah menjadi kesaksian imannya. Dang nanengel Tuhani, dang nama pitung Tuhani. Tapi Tuhan melihat, mendengarkan keluh kesah kita, walaupun dang ikon tiki Tuhan mengelusi kita. Ya doh hamu martangi yang amang inang, terus martangnya kamu. Alai di bagasar ram, heran naso ilusi di bata tangyak kon. Ya doh hamu soni. Tangyak kok kamu Tuhan, adong pangido muna berpani kan? Alai dung piga-piga hali hamu martangi yang. Sepertinya Tuhan tidak menerima tak berdoamu itu. Ujungnya, ada naruh di pikiranmu. Ngasai be. Ngasai lau martangnya angya. Tong dodangnya lusi di mata. Nasa olo nang Tuhan manangihon. Noy. Namo dong do Tuhan ni. Ya dong kira hita sone. Ale mo lebih nereng halak be itu tuh. Mono ida kesaksian na holan martang yang gimana sehali Peter dia lusi di bata hita donang namasa dapat dikon neng ngulut tati mana bah anggo si binereng nya sian burjuni par mingguan burjur pe mar minggu sian di mana ina roha mol binereng dia nala mangalian pelian ugudang do peli aku mangaliat tutu hari dari patu di mana mol taringot tu na mangurupi halak ugudang do pe mangurupi halak san di mana. Ali puasa tangnya kudung 3 hari dak ya ditangyo Tuhan ni. Anggo imana sehari baru nung ditangyo Tuhan ni. Ujungna kebe merbegah do hita di sadiri di nguluta sadiri. Terakhir kita jatuh. Ketika kita sudah pernah mengatakan demikian, ingatlah Anda sudah bermegah dalam kesombonganmu. Padahal sebenarnya mengukur apa yang akan Tuhan berikan, mengukur apa yang Tuhan sampaikan, jangan ukur dari hidupmu. Jangan ukur dari apa yang kau beri, jangan ukur dari kebaikanmu, jangan ukur daripada segi kualitas hidupmu, jangan. Tapi ukurlah dari kebaikan Tuhan. Bukan berarti lilik kita mangido marhiti tangyangta sesuatu Tuhan ini bukan berarti Tuhan tidak menjawab kita, tidak. Dia lusi di bata adwe. Sotung tasangka mangido hamalumo kita
ale satu nama teh namang idoon. Dang dilo debata hamuluman, berarti Tuhan itu tidak memberikan kesembuhan. Jangan menyangka. Ingat, rencana Tuhan jauh lebih indah daripada rencana kita manusia. Jangan ukur dari segi kehidupan, tapi ukur dari segi kehidupan Tuhan. Ayo satu sadarion. Dakku jalo hamalumon. Daw. Ana hujalo. Gajang niumur do. Alanya hujalo gajang niumur. Ala huboto. Dang une do peyau di rohani Tuhan di. Dang uwe do pe pangalahaw ku di dalam tiado pani. Upangi do gajang niumur. Asa di lo Tuhan di au. Tiki lau pau bah roha. Ido no upangi do. Dan puji Tuhan sampai sekarang di Tuhan hidup peyau kesempatan. Nga siap pemabal winang nikut winang. Ayo sudah di dokone wina. Oh, berarti dang siap do peyau ina raku. Dang stikina do peyau ina. Oh itu ati. Jadi mau ngatikina meuli do peyau. Ah itu sudah suka beda. Bukan itu, tapi Tuhan tahu. Nah itu haporsiaun, itu iman. Bagaimana seseorang bukan saja meletakkan harapannya, tetapi hidup dengan hubungan yang indah, hidup dengan pergumulan, dan hidup dengan penyertaan Tuhan. Itu Daud. Itu pergumulan iman. Makanya di bagasan tepuk tahun di topik di dokon, bermegahlah di dalam kebaikan Tuhan. Bukan bermegah di dalam setiap apa yang ada pada kita, tapi bermegahlah karena Tuhan itu maha kuasa. Bermegahlah karena Tuhan itu maha pemurah, maha melimpah, maha penyayang, maha penyambar, dan maha pemberi. Dari semua apa yang kita kenal, Tuhanlah satu-satunya yang menjadi yang terbaik, is the best dari siapapun, yang terbaik di dalam kehidupan kita. Ya, kedua, olowatta do pamarenta manginang. Ida matakas di Facebook. Sasitong na out na taberengi murut do hita sasitong na son halak Kristen. Baik kok kamu ma adung penyebar berita hoax. Gapar ni Tuhan Yesus natar silang bohina dirubah bohini presidenta. Dibain caption, apakah engkau sudah beribadah kepada Tuhanmu hari ini mana? Dua na dihinana desi. Ise hita halak Kristen, dua presidenta. Ale yang guau sada sisi, mekel duau moladung halak na menghina hak Kristen nota. Contoh. Las bohape carani halak manggati bohini Yesus na tarsilangi sahatu sadarion dangadong dope na barani dangadong dope na mabuktihon songo dia rupani Yesus. Ibu tuamu do rupani Yesus songo dia. Songo gambar na dong di jabu munai do. Na mancung idung na gajang ubu na namar jenggut namar kumis. Lau hamu tu Afrika dang laku foto ni Yesus songone. Foto ni Yesus di Afrika nakariting do bu na pedek na bula do igung na birong do bohina. Jadi molo di Asia di Jepang molo lau hamu tu Jepang do tu Cina digaborhan nasida Tuhan Yesus dang na birong song halat ni Afrika. Dang na mancung songon halak na di Eropa, dohon mana halak di Palestina. Alay nasipi matana, songon artis Korea, na tipis bibirna, nangi, na botar, jala ubu na pedek, mukira ice ubu na imani halaki. Ketika ketuhan kita dihina, puasa dang olo kita mangalo. Kenapa kita tidak melawan? Untuk apa? Tuhan juga pernah katakan sip maho, hohom maho, au pemarporang dopat nasida. Dan Tuhan Yesus mengatakan dalam perjanjian baru sudah digenapi, akan adibani halak tuho unang palason marodo kejahatan, alai tangiako mahalak na marjahat tuho. Dan Yesus juga ketika di kayu salib dang diburai ibana akana pasilakon mana, alai ahadi dokon.
aliyamang marpamuati maroham bidan nasida aidang diboto nasida ahanabi bidan nasida. Begitu mendebu-debunya halakon hamanginang jolma di bagasan hasyangon lahu parwarahon hita sebagai halak Kristen, bahkan didokon hita seperti orang kafir yang menyembah 3 Tuhan, padahal tidak pernah ada orang Kristen yang menyembah 3 Tuhan. Sadado debatata anak pedang dia tuh sida-sida. Pemerintah Benwai habis dihujat-hujat besar-besaran. Molotung beda pemilihan habis dihujat besar-besaran. Ahana dipinahinon habis dihujat besar-besaran. Maka nadang lo morohak menonton molo adong ILC Indonesia Lovers Club apalagi molo di si Rocky Gerung nang lo morohak merengi. Apalagi molo di si sianu sinadang lo morohak merengi. Alanya tidak ada sedikit pun panutan yang bisa kita kena. Molo mengkritik boleh, tetapi menghina boleh enggak? Tidak boleh. Idong makanan di bagasor turpukon di ayat itu didokon. Tangyakor raja. Kenapa dikatakan tangyakor raja? Karena memang dalam firman Tuhan pada saat ini mengatakan bahwasanya raja adalah perwakilan Tuhan. Raja adalah perpanjangan tangan Tuhan untuk memberikan apa yang pas untuk semua orang yang ada di dalam dunia ini. Tetapi percayalah, bagaimanapun seorang raja, ketika dia hanya mengandalkan kekuasaan dan teknologi yang ada di dunia ini, dia ya sia didokon martukapan ma'anong nasida, mereka akan rebah. Sarupa maido halak nagijang rohana manginang unang olohita laho marsaor duhaka nasigijang roha, mereka akan rebah suatu saat. Orang yang sombong mereka akan tumbang satu saat, percayalah. Tetapi perhatikanlah bahwa ketika kita mendoakan pemerintah kita, mendoakan raja yang ada pada kita, mendoakan semua penguasa mulai dari tingkat tertinggi sampai dengan tingkat yang tertingkat yang terendah, ingatlah Tuhan akan memberikan hikmat dan kebijaksanaan di dalam memerintah di tengah-tengah ini negara tahun. Nang pejahat nasida ulauta ikutangnya keton. Maka na di almana tai disagi hoddo akka ari-ari doho tuaka ise hita martangyang. Ingot tamu do pehatahe tu pemerintah setiap hari hita martangyang moluman hobar tu almana tai. Dakya bicara almana ate. Oh itu teh. Tahu no dangarong almana ate bang edang. Da bagian deh muki tauraro dibagi setiap hari Jumat. Berkamu almana ki. Setiap hari Jumat disagihon HKBP do asa tatangyakon pemerintah kita, penguasa, apalagi jemaah saudara diduakan. Nah, amang inang, nah dia holongan di bagasan Tuhan Yesus. Nah duai, bagaimana kita hidup bergumul di dalam iman. Ingat tamu, ketika Tuhan mendengarkan doa kita dan kita siap untuk menerima berkat Tuhan, dang nahata-hata di dok Tuhan di bagasan ayat 2 non. Alusan ni jahuba maho dihagugutan. Alusanna maho jala sadipatibul maho di bagasan gulum. Ditongos sama tuho panopahion. Nasian bagas habadion naik. Jala ditukul hosian ingot masudi nasa papahenan di Tuhane. Nah, amang inang tetap kita menjaga dirita, menjaga keluarga, menjaga dongan halak. Rikot do namar saur alai tajaga madirita. Out na soadong nama saon tang persoalan ala ingo ma sa tao lubi hitam menghadapi viruson adong do teknologi nalaho mangalehon ubat tuson tidak ada runtuh parbinotuan di jolma runtuh kan. Runtuh kesombongan ni halak. Runtuh teknologi ni halak. Runtuh sudah. Di sini kita diperlihatkan. Ternyata kita tidak siapa-siapa. Sepandai-pandainya pun kita tidak siapa-siapa.
Holan dipilti di bata sahit hita menyerah. Alay nang peso ni. Nang pedi bagasan parmara kita menadupi area-area ni uluta. Psalm 20 debatado partano batu aku, Tuhan adalah gunung batuku, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Tong peta mardala kita di bagasan asitongan di Tuhan ni. Saya di bagasan paddo pangarumatun di mata mahita saluna dau mahita siana keparmaran. Amin. Mulia tema ali Tuhan di bata amanami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus Tuhan cipangulu habi. Di bagasan minggu nabadion rohami marsar noeng di bagas joromon. Rab doho dongan nami sahapor siaon mamuji pasangapon buarmu ali Tuhan. Manangihon hatam nabadia. Imana gabe sipe ang paningulu nami. Gabe mual dohot gabe sulu di perdalanan ningulu nami. Dina manganupiak kana masaon. Dina lamatab Tuhan bilangan ni akadongan nami na terinfeksi COVID-19 siap. Bahkan di daerah namion di kota Cimahi, doh dia ke daerah-daerah na asing, nunga gabi zona merah, ala nilam tabba bilangan ni aka na terinfeksi. Tuhan asimarwam. Upasat kami madiri nami turupa mo na badiyay. Pos rohanami ali Tuhan. Ramotan pumahami, dongano pumahami, linggumi hami ali Tuhan. Siya nakapirus na masaon, siya nakaparmaraan, doho siya nakahajahaton niya portibion. Manang hudia pe hami mangalaka, todim manamadongan ni hami. Jala tuktuhi rohanami Tuhan asa tinggil hami manangihon suaram. Marhite-hite akka suara ni pamarita nami dohot akka naposom. Asa totong hami madalani dohot mangulahon ima tulu mamaki masker menjaga jarak dohot maburi tangan nami. Asa dau hami Tuhan sian akan nama saun jala dia kadongan nami na terinfeksi COVID-19 sia. Dohot akan di bagasan persahiton sahatu homa Tuhan hupasat tami daging dohot dina. Amanami amang benget si hobing keluarga ni amanami calon situa G Pajaitan boru nenggulan. Rap dohot dua yanakun nasida na isolasi mandiri wang di bagas nasidabe. Di keluarga amanami ima amang Anton Malau. Ina nami nyonya Sitorus Burhasibuan. Doho sudi tahaya karwas ni huriam. Nanunga di bagasan aka pemulihan. Manang na di bagasan rumah sakit dope satu bagasan tekion. Asi maruham upasat tamima nasida todo pampuna badiai. Todim Tuhan na mangalihon hagugun, mangalihon hamalumon. Todim dinalaho menghibur nasida. Palauhon akas sakit na masa di perdagingon na. Mangalihon panjang niur. Mangalihon lasiruham. Asa saluhut na ruas ni huriami ali Tuhan. Hipas nasida di julon darion. Boy marsaorn bose nasida rap dohot hame dia kana mari mangihut. Dia keparsauran di tonga-tonga ni huriam. Dohot dia keparsauran na asing. Akan na tua-tua namin na di bagasan na sudah gugu akalan siap. Tuhan pergugui daging dohot dina. Nang muru haguguon na
nang moru pangidaanna, nang moru parbinikianna. Ali Tuhan, asimaruham parmudu-mudu manasida, jalahoma totong na padahon kaparamaran sian saluhut na karos ni Huriam akan alan siya di bagasan tikyon. Aka anak dohok boru nami, aka pahopo nami, aka haanggi iboto nami, aka na tua-tua nami, na daw siya kami ali Tuhan, ramoti manasida, manang hudia penasida, manang aha penaniulahon nasida, manang hudia penasida mangalaka, asimaroham, tuhoma hopasat tami ali Tuhan, jaga madaging doktor tidak, daw manasida siya nakaparsahitan, siya nakaparmaran, doh siya nakahaya jahaton. Tuhan pakai kami, asa totong bui kami Tuhan manangyakon aka bangsa do negara namion, manangyakon aka uluan di tonga-tonga di bangsa namion. Asa leho matuhan na sida habisuhon doh parpintuhon na siyako. Asa bui na sida Tuhan di masa na sulit di bagasan tikyon. Lamanguluhon kami masyarakat na dong di tonga-tonga na negara do bangsa namion, tuwa ka na udinggan na. Asa bui Tuhan kami uduk mangului kami dia kepersuruan dia ke pamaritan nami alsa di boto kami jala takas ia pamaritan nami ima tangan siap mumudi Tuhan lahu mangalihon akka keadilan doh manguhum akka na di bagasan hajahaton jala mangalihon akka ketentraman di tonga-tonga di bangsa do negara nami. Dia kana marulang tahun pe Tuhan asimaruham doh na marulang tahun pardunga saripion di bagasan minggon Tuhan molihat tema leon manasida kecang ni umur leon nasida hahibuson ado hahipason padawa karos ni huriamon siya nakaparmaraan asa totong boy nasida marla siroha di umur nagajang na nilihom wali Tuhan di tonga-tonga ni hadirion na asa totong boy nusudia karos ni huriami gabe parsauran hapauran ni paso-paso tuah kadongan nami humaliang noaing Tuhan mula mahami di bagasan la siroha punon nami mahatam na badia di bagasan roha dohing ulu nami jala pos rohani amali Tuhan mangido hami Tuhan asimaroham linggomi dongani hami dilaho mangulahon akka ulon nami manang hudia pe hami mangalak ka di bagasan ari-ari ning ulu nami di bagasan saminggon ali Tuhan tuhoma hupasat kami doh surya kana sinakapan ni roha saha tuhoma yali Tuhan asimaroham pos rohanami akan nauli akan naninggan hobar tu nalomo ni roham ido na pasaoton mo ali Tuhan di bagasan ulo namin molate ba di kijang saluhun na ali Tuhan pardusa na gudang dohami jumulo sesa aka pangalaso nami aka dusa papahidan nami nahurang tama dia dopa mo na badiyai asimaroham buri hami marhite mudar ya anak Tuhan Yesus Kristus asa gabe terjalo hami aka paso-paso nang sipasahaton nami pasaton mutu hamin jala asaboy hami Tuhan game hagwaran anak-anak na hinaholongan ni roham di tonga-tonga ni hasyanganon o matangyang nami ali Tuhan jala pasaw ma pasikop ma di bagasan guarnya anakmu Tuhan nami Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami Tuhan amin. Tapasaat mapeliata natama tu ado pani di bata dohok pelian bulan di bulan Junion uhud mare di mahida. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda meli,
martangya koma peliata tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang horo haroran di saluhu sileoleho na dinggan dohot nasa ulibasa na moliutus. Hupasatami masyan na leon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolum. Paso-paso medjala ramoti asa huparhasi yang hami pilihanon. Patibulhon harajaan mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam kirkir hami mandok maulia tetuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon mi namin na di Banua Gijang say pinarbadi amagwarmo, say ro maharajaanmo, say saat malomo ni roham di Banua tungaon songo na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa manusanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dusa tuhami. Unak kami togi hontu panggujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso, jalan diramoti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama bohina Tuho. Jala asima rohana midao. Didopakon Tuhan di Batama bohina Tuho. Jala di pasorhon ma damena tutotim. Amin. Selamat hari Minggu madhita manginang jala ruang talupa hita mengisi dana pensiun kotak dana pensiun gerakan Rp1.000 di Jolon Pituta ima gabe dalata laho mengurupi dana pensiun di HKBP Mulyate. Selamat hari Minggu.